Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Niklaus. Jest ze mną moja asystentka i jednocześnie reprezentantka marki Niklaus Pieron w internecie. Rozliczymy się później, Patty. Tak jak ustalaliśmy, 6 zł brutto, bo są już na Twoje miejsce ludzie, którzy to zrobią z większą ochotą. Widzimy się dzisiaj przy okazji, moi drodzy, testu zupek. Jeden test takiej zupki, jest taki film na YouTubie, który Wam gdzieś podrzucę na końcu tego filmu. Test zupki z pytaniem w tytule, czy rozerwie mi ryj. Nie rozerwało wtedy. I idziemy krok, jak to się mówi, a w zasadzie to więcej niż krok dalej. Mamy tu, moi drodzy, dwie takie zupki. Oryginalne azjatyczne, jedna o smaku krabowym i ta, z tego co wiem, zresztą pokażę Wam to z bliska. Jedna o smaku krabowym z firmy Cup Noodles. No tą nazwę w tym alfabecie tutaj raczej nie sposób odczytać. Black Pepper Crab Flavor. Crab Flavor. Ta, z tego co widziałem na internecie, jakaś szczególnie ostra nie jest, ale zobaczymy jej walory, jak to się mówi, smakowe. Ta natomiast, moi drodzy, jest to trochę już coś cięższego kalibru. That's Crazy Hot and Spicy Vulcano Chicken Noodle o smaku curry. I to jest zupka, która w ostrości mierzonej w tej skali tak zwanych Scoville, po naszemu skurwoli. Z ciekawości, ta zupka, którą testowałem wcześniej na YouTubie, tych skurwoli miała 2700, nie? Albo 2800. Ta zupka ma tych skurwoli 4400, czyli jest, no, przeszło o 1500 ostrzejsza, dobrze mówię? 1500? Tak, 1500 ostrzejsza, a mamy jeszcze ostrzejszą od tej, 2 razy ostrzejszą, czyli najostrzejszą zupkę, jaka jest na rynku, czyli 2 razy spicy, która ma 8800, ale to już w następnym materiale. Jesteśmy tutaj, prawda, gotowi, pomimo że ta jedna niby nie będzie jakaś super ostra, ale są środki, prawda, tutaj specjalne ostrożności, bo przypominacie sobie, że przy tamtej już musiałem popijać, także wychodzi na to, że ja chyba jestem trochę wrażliwy na spicy tematy. Zobaczymy, jak z Patty pójdzie. Mnie już brzuch boli od jakiejś godziny. Patty już brzuch, nawet jeszcze żeśmy nie zaczęli, Patty już zaczęły na wszelki wypadek brzuch boleć. Dobra, zacznijmy od tej mniej ostrej i zobaczymy, jak to będzie. Till the dotted line filling water to the indicated line. Śmierdzi rybą. Wygląda to, moi drodzy, w ten sposób. Mamy tutaj makaron, mamy już dodane przyprawy, te, które często są osobno w tych naszych zupkach kuksów. I mamy tutaj jakieś takie właśnie kukurydza, jakieś tutaj chyba te paluszki krabowe. Ciekawe, czy są robione jak te w Polsce z dorsza. I tutaj jakieś, nie wiem w sumie co to jest, taka mieszanka. No zalewamy i zobaczymy. Tam do wyznaczonej lidzi takiej, nie? No. To lej. Jeszcze ociupkę. Dobra. Na 3 minuty. No i tak. Co tam u Ciebie, Patty? Dobra, 3 minuty, moi drodzy, minęły. Rozpieczę tą, wyjemy to. Teraz to trzeba chyba w ogóle, to możesz urwać. O, gorący ten kubek. Gorący kubek, nomen omen. Trzeba to trochę, jak to się po śląsku mówi, zafrylać. No tak to wygląda, makaron zrobił się miękki. To wszystko, co tu było, trochę napęczniało. No nie wygląda to źle, no. Zaraz Wam powiemy. Ci się podoba ten zapach? No, znaczy no pachnie rybnie. No strasznie. No to spróbuj, aby makaronu trochę i tego. No. Bo Patty niestety ma taką dziwną przypadłość, że wszystko co miało jakiekolwiek, każde żyjątko jakie miało jakiś związek z wodą, to Patty tego nie wiem. I co? Jak w smaku? Lepiej niż z zapachu. Tak? Mhm. A jest ostre? Po prostu to jest w cholerę pieprzu. Dobra, to teraz daj mi spróbować. No strasznie rybnie. Tak na pierwsze po zrobieniu, teraz już tak jakoś nieszczególnie. Oła. Spróbujmy samej tej wody. No, bardzo dużo pieprzu. Faktycznie. No tu pisze, jest napisane Black Pepper. Black Pepper Crab.
tego kraba, to wam powiem, nie czuć w ogóle w smaku. To wiesz, A jadłeś kiedyś kraba? Tak, jadłem. To smakuje. Tu jest tyle pieprzu, że w ogóle nie czuć tego kraba. To smakuje tak, jakbyście rosół niedzielny chcieli sobie dopieprzyć i za dużo dali. Przepieprzyliście po prostu. Albo jak ta resztówka, jak jest ta resztówka rosołu potem na dole i już jest taka pikanteria, że smaku nie czuć. Zobaczmy tych nudlów, albo jak to mówią w Sosnowcu, klusek. No makaron fajny, taki miękki jest. Ale... Nudle są takie jak w tych zupkach chińskich, polskich. Tych amino, z knora, tylko ewentualnie trochę bardziej ciągnące się. No, reszty smaków jest taki bardzo delikatny taki posmak tego takiego, jak macie te paluszki krabowe surimi, które nie są z kraba, tak na marginesie. To jest taki gdzieś spod tego pieprzu delikatny, ale delikatny troszkę smak się przewija, ale generalnie na pierwszym planie na pewno ten pieprz. No, nie, tu sam pieprz czuję. No, nie ma tu jakichś super walorów smakowych. To zabija wszystko, ten pieprz wszystko to zabija. Ale tak się składa, że my jesteśmy akurat przeziębieni jeszcze. No to też. Także w sumie takie zupki podziałają dobrze. Spróbuję samego tego kraba. No, smakuje jak te polskie podrabiane paluszki z surimi. W zasadzie miękkie i nie ma żadnego smaku specjalnie tutaj. Nie jest to złe jakieś smaku. No to sobie zjesz. Na pikanterię jest takie na poziomie trochę poniżej tego wifona czarnego. Czarny wifon wydaje mi się jest trochę ostrzejszy od tego. Także to jest smaczniejszy. No smaczniejszy chyba. Ale zaraz przechodzimy do sedna, czyli do tego. To już jest trochę poważniejsza półka. Trzeba się postarać. Tamta została spożyta. Pod koniec, tam gdzie było dużo tego pieprzu zebrane, było to gdzieś tak w dalszym ciągu, mam wrażenie, poniżej tego czarnego wifona. Dobrze, teraz moi drodzy, Vulcano Chicken Noodle, czyli zupka. Nie wiem ile tamta miała skór woli. Na pewno mniej niż te 2700, która miała ta, co wcześniej testowałem. Ta ma 4400, czyli już trochę powinno nasze delikatne, prawda, dziewicze podniebienia, jak to się mówi, potargać. Tą zupkę przyrządza się, bo to w zasadzie nie jest zupka, to jest makaron ze sosem. Także ten makaron musimy na 3,5 minuty wrzucić do wrzącej wody, wybrać z niego wodę, zostawić dosłownie parę łyżek tej wody, dodać ten sos, wymieszać, potem dodać przyprawy i spożywać. Także Patty, możesz odpakować delikatnie tutaj. Ale gruby. To jest ten sos, moi drodzy, Chicken Volcano, z którego cała będzie ta piekielna ostrość. A tutaj mamy jeszcze takie, no, płatki, jakieś tam warzywka. No i tutaj oczywiście makaron. Idziemy teraz dać makaron do wody. Pół litra, 600 ml wrzącej wody. Patty, możesz włożyć. O, elegancko. I teraz, moi drodzy, ile tam było? 3,5 minuty odliczamy. 3,5 minuty. Teraz musimy z tego odsączyć tą wodę i zostawić jej dosłownie odrobinę. To już możecie zrobić jak wygodnie. Ja go sobie po prostu wezmę, przytrzymując tym odleję i troszkę zostawię. O. Teraz Patty doda ten sos i z tym sosem jeszcze 30 sekund. No bo jeszcze chwila, niech ta woda się straci. I daj mi te przyprawy. To jest tam jakiś, co tam było? Sezam i jakaś trawa. Idzie. Piekło. Piekło w garze. Czuję jak mi język puchnie. A ta dupa ci puchnie. Tak to, moi drodzy, wygląda bardzo ładnie. Można nawet powiedzieć niepozornie. No nic, no muszę sprawdzić. No to jak to mówią Patty, bon appetit. Łyżki w dłoń, smacznego. 4400 skór woli. Pachnie. No jak to tajskie, nie? Taką, no tajską kuchnią, no co tu można dużo powiedzieć. Dobra. Zobaczmy. One są bardzo gorące w ogóle. No. Tak coraz bardziej to czuć. Tak na początku nie, takie niewinne, a później się odpala. No. Jak chcesz to pij. Nie no, bez przesady. Jest pieczenie na języku.
Takie faktycznie, ale dobre jest to w smaku. No jest generalnie. dobre, w smaku jest bardzo dobre. Język piecze, tutaj z przodu piecze język i tutaj piecze w przełyku. No jest ostre, faktycznie. Jak się tego zje więcej, to pewnie będzie trochę bardziej, że tak powiem, męczyło. I język trochę tak jakby go się sparzyć lekko herbatą na przykład. Ale będziemy mieli wary. Mm. No my nie. Ja to raptem parę łyżek zjadłam. Łatwiej to by było chyba jeść widelcem. Tu jeszcze w kuchni my siedzimy niedaleko pieca. Jest najgorzej, tu piecze wargi, zaczynają już piec. Język i tu na przełyku. Ja na migdałkach tak czuję. O, no trochę jest. Ale nie jest to jakieś jeszcze, to jest absolutnie do zjedzenia. Jak ktoś jest takim, myślę, fanem ostrych, to i bez żadnego mleka, bez niczego to pójdzie lekko. To jest jeszcze do zjedzenia, a do takich ludzi, co są przywyknięci do pikantnego, to myślę pójdzie bez problemu. A na następnym teście, jeżeli tylko wbijecie 10 000 łapek w górę, nie no, żartuję, ale możecie zostawić łapkę za trochę szypi. Moi drodzy, będzie pam pam pam. Tamte, moi drodzy, było spicy, a tu mamy 2 times spicy. Tamto było curry, tu jest hot chicken flavor ramen. No cóż, to piecze, no całkiem trochę, nas, laików, to myślę przepoli ryła dokumentnie. Patty, jak twoje wrażenia? Zapatrywania na to? Boję się jeszcze bardziej. Ostatnie nudliki. I voilà. Moi drodzy, opanowaliśmy. Fajnie przy przeziębieniu przepoliło ryła. Zarazy wypalone. Miejmy nadzieję, że tego ważnego otworu nie przepali. I co, dziękujemy za uwagę. Dziękuję mojej uroczej asystentce, reprezentantce marki Niklas Pieron w internecie, Patrycji. Wszystkie ważne linki macie pod spodem w opisie i na komentarzach. Na następnym filmie widzimy się w 2 razy spicy, 2 times spicy. Taką zupkę i taką i te poprzednie możecie sobie kupić na sklepach internetowych. 6-8 zł, coś takiego. Także dzięki za uwagę, smacznego. O, przepraszam. Trochę spiekło wary.